Wow, Tessa a impresiona mi. E efectonan di stress tin averahe halto den causa di morto. Esaki te hasta compara cu cancer. P'esey ta hopi importante pa bo tuma nota di bo conducta. Para keto un rato y pens'e. Ahusta bo comportacion y sa ki ora pa bo tuma un break. Por tin cambionan drastico pa bo estado di salud y, naturalmente, fisica. Mescos cu Tessa, mi tambe ta mama y no tur ora mi por cumpli cu e expectativa di ta super mom. Mi ta kere cu pa awor mayoria di bosonan sa cu mi ta kere firmemente den cushina na cas pa semper mi tin na man e miho opcion di alimentacion y sin excusa pa come riba caya manera nan ta bisa. Pero no tur ora of tur dia esaki ta posibel y tin momentonan asina aki un bon opcion pa come saludabel asina mes ta Subway. Nos ta konta bo kiko di nobo Subway tin pa ofresé su klientela. E kadena di restorant di fast food mas popular di Aruba, Subway, ta ekspandé su servisionan i ta brinda awor na pueblo di Aruba e oportunidat pa kumpra gift certificates den su tiendanan. Bo kier un regalo fásil ku bo por duna famia, amigo òf kolega? Ta algu ku e por usa i semper lo gusta i ta un regalo popular i cool? Awor e gift certificate di Subway ta brinda bo e posibilidat ei. Ken no a yega di pasa dor di un momento manera esaki? Den purá, despues di trabou bo ta invitá pa un get together i bo no sa kiko pa kumpra òf bo no a haña tempu pa kumpra nada. Fòrsá bo ta haña bo mes ta hinka un suma di plaka den un envelòp. Nos tur a pasa den un momento asina. Subway ta situá rònt di Aruba, lokual ku ta hasi e opshon aki mas grandi dor di kumpra e gift certificate di e suma ku bo ta deseá. Den un di e ocho tiendanan pagando ku bo ATM òf simplemente agregando un gift certificate na bo kompra. Sin duda, na kaminda pa kas lo bo mester pasa dilanti un Subway. Tin tres kategoria, 12,50, 25 florin òf 50 florin. Bo por obsekiá na bo ser kerínan un muestra di kariño ku bo sa ku lo usa i tambe apresiá, pasobra tur hende ta kliente di Subway.